children say una wife no fellow women like dem dey or una children, if dem dey street, dem no recognize them. It's a shame. So if na me be una, una go come make woman dey take care of una. We wey una say women dey take care of, we dey do everything, everything. My entertainment, e dey here. Yes, wan kill una. Ọwọ́ ma te fẹ́, ọwọ́ kan àfọ̀ ma sọ ọ̀bọ, ọwọ́ ènìyàn te yá o. Owe gboru wale, owe fiere wo. Owe fiere. Ige. Why neru no wo wa no make no set gba owu wa. Local finish today. Local finish. The video is to who it may concern o. To who it may concern. Local way for there. Local way for there. The video who may concern. Eh? Oh, I'm one. They say they get two people get for you. Wa ye bi ka wa ki egbe ma ko. I okwo fiyan yo wa wa gbu we fie na. Okwo fiyan yo wa wa gbu we fie na. O nu we ka to ta ke wo ka for many years. E to mu we yo wa. Oni ma ye video no ya gwan yin do pe. Ni do pe. The video where your first wife take talk to us, say they pay you more salary every month, wetin dey owe pikin for us, wan come plan. Because of your come out today, come tell Okpaika. Make Okpaika come out. Make give me 200 euro. The video wey take curse your mother-in-law. I go send that for Okpaika. I cry enter your body so. You know say I get everything for inside house. Eh? You know say I get everything for inside house. Na I cry enter your body. Na I cry enter your body so. You say me dey come show whether they dey carry their pikin go vacation. Last time I check, the two pikin wey you get for here, from 1 year to 23 years now, you no buy wetin they dey call pad for the girls, or you no buy cloth for them. That woman wey dey for that far distance, na even give you money to buy something go give them. You just dey forget something if you wan come talk. Abi you drink ogogoro this afternoon? Everything dey with me o. Everything dey with me. You know say I dey beat you like small pikin. I no get woman for house. My woman comot. I never ready to marry. I no rush enter marriage. When woman when I wan marry, e go understand me, I go understand, e go be my friend. Eh? Wetin you say you get now? Eh? Ya get ka finish ne. Ya get ka finish ne. A video ni a do pe ni do pe. Ya get ka finish ne. Oh, finish ne ki do no no ya ka. If you wala, oh, I so gboo ojo, e dey cry o. E dey cry. Mo listen to e cry. Mo listen to as e dey cry. If e dey cry, so body go dey sweet me. Oh, what have you go and hear me? Man, no see. Yes, good morning, good morning, good morning, my brothers and sisters. I don't understand. Oh, what have you go and hear me? If e dey cry, body go dey sweet me. That thing dey pain them for body, dey pain them for body. E dey pain them for body. Grown up man, you go stay with woman. Daybreak, you no dey go farm, you no dey go work. And na the truth we dey talk, they go dey cry. We dey say the truth, they go dey cry. We dey tell them the truth, they cry go enter their body. Mo listen to one. Mo listen to one. No. Me first finish. Mo listen small, sir. Mo listen. Acompáñame a vivir. Ijwe ya we wa jijwe de be we boa. We bere de be we boa. We bete be we bo we ho. I just finished doing my 50 years birthday. The whole world see am, e cast. A birthday, a birthday we uni ne wa ko ma ru we birthday ni. A birthday we we ti ori. Na we Suzuki, Suzuki. Iyan ye broko dage ne de ade ni. Eh? A marriage we we uni. A birthday we uni. Itu ni yo ma meji. E o we bi aje no yo agbade di yes agbada. Eh? Ni ye me ya wu ma wa ye we we bo. E mo pa ye wu no ma wa ye we we bo. Uwe ga wa ye ni we aduli ge ma vi o. Uwẹ we party. Nu wa ma do fin when mi go ya ri ba because obẹ wo kun. Uwẹ wa ye ni we a do lege ma fio. So we ka we video ni a fi alaja gun me ban. It's just a matter of 2 hours time. So e dey oh, I fear. Mona see dey cry. Mona see dey cry. Mona see am. Mona see dey cry. Owe la yin. Owe la yin. Oh, I fear. Ije. Ije. E dey cry yo. Ije. Paris, papa, na mi o pe ano so wa, wa le ja wa mu egbo to. Wa le ja wa mu egbo to. Wa mi o wa be a o ku na mi o ko no se we. O ma ni mu egbo to. Go and pray for God to lift you up. Ijere o. They will we say na. Who page you pass now? They will we say na. Wela we am you kwelo so, but they will we say na. Ana when we la jan both home and away. Ana when we 20 million la the account we home. We no ko mu yo wa. No ko de buga kina. Oko ke pari we na omo cartoon yo we we e pa yo wa na ni e ba wi bi ka na ke cartoon na. Ba wi bi ka ke cartoon wa we ke ye idenu ebe na. Ope nu be yo bo we sise. Wa fi ebe. Video is concerning you. Come tell me, yeah, na me this man dey talk to. I wan prove this man wrong. Make I see your children picture. Make I see the shirt wey your children dey wear. Then make we see the shoe wey your children dey wear or the trainers wey your children dey wear. Make we see am. You fair go bring your own come. The one wey Glory born for you for here. Who ya fi yan re na get trainers in here. Do we dey do we contribute in life here. First woman wey born for you, na leave you. No be that small pikin wey nobody to chop. Na you say you wear trainer. The one wey Glory born for you for here, yeah, yeah, I don't play record. It was like, I'll come play record later. Since you no wan hide yourself, you no wan hide yourself. I come play record that Dazui. That's what we dey tell you, we concern, we concern, we concern, we concern. Ofitama eta on igbina mwe. Ofitama eta on igbina mwe. Ukeregbe. Babe mi agwan kere de me sunu anywhere. Because you go phone you get 3,000. No where. Gbe. Gbe no gbiyo da yo wo kun gbe wa. We we gbiyo wo kun we wa ba mi ba mo wa. Ọmọ sẹ ni wọn á rí bẹ bọ̀rí kẹrẹ dà dídá ìwọ gbúyàwó kan wẹ̀ ọ́. Ọmọ ẹsẹ̀. A ga finish ogbúyàwó kan wẹ̀ ni. A là go kpia na wokun wẹ̀ bíẹ́ na bi Germany ni. A bi la ni. Since we gbe wokun agbe ye gbe adazu we na. Ya ya we ti me disgrace ọmọ. Ime jọ wọn yunu agbọn make na gba wọ wọn na wọn hun. Ime a disgrace when agbọn gba wẹ. Ma wọ de na na ni ma wọ kin a ma wa. Ebo aza ada we ya be agbo ele ba ya asile ra mi rere. Wọn be ri. Ina so agbo ele ba no so asile ra mi rere. Gbene tuwe na we no wi akpo no matana. No mo joko yo we ya we video. No tota ejoko ya rule we video wo gume gbon do ni na we wa we mo ka mo ka me mo ka. Atiti the best of new generation. E o gbe gugun ananu na nyenye gbenu na fi egbo. Wa ge o fi egbo do. Wa ge o fi egbo. Eji o fi egbo. OJ, my brother, OJ, dey teach you. Ya proud. You were my proud. Who ya proud of me? We ti ya proud of me, my brother. Wa ku ne udo ya proud. Iya ka ma ye wo proud gbe. Iya ka ma ye wo proud gbe. Grace, no see Davido dey show him monthly, him billionaire cars. Ogun gbijura. Iya ka ma ye udo. Iya ka ma ye wo proud gbe udo. Ta. Before I come get woman wey get level, you say na yesterday. Mary, Mary, Mary. I work for it and I suffer for it. Ew, ew. La wa wa bloggers wanna record all the whole video when they do. I want analyze them one by one. Bloggers, make una record the video wey dey talk now, wey dey talk now. I wan cut am, I wan analyze am one by one. Ajekpako, I no dey cry for woman. Woman plenty for Europe. I no dey marry single mother. You hear me? I no dey marry single mother. Hello? Atiti Awirioba one. Only God. Iye wo pride egbe ka, egbe ka wa, egbe ka. Ogi so go. Ogi wa ge, ogi fie wa ge, ogi fie. Ogi fie o. Then I go see you. Ogi fie. Make I see wetin you get wey I no get. Uso we la egbe. Uso, oh, my brother, call your gumegwa. Atiti we la o, emu ezu wa wa je bona we calm down. We cease fire. Iyo be si we na, iyo be si we na. Me ma te ku ye mu a. Me ma te Atiti Awirioba, Ajebona correct guy. You na Me ma te ku ye mu a. Iyo be de gbe si we wa fa la nu da gbe tu be se do gu na be de gbe si we. Me I like Ajebo, me I like. Ona to yi tan la o. Agbo okpele mo ko wa, okpele okwo vi yo wa, we gbe na we kin ye, okwo mu ye yo wa. Iye to he mana ni, ma go ko no, okpele. Edo pisi ma gugu ha, we okpele mo yo wa ma o se me, ma we California go egun we na. E fi so we na la egbe wo fa fa na da. We ye mo, we ye mo, we ye, am te we gui, am te we, but yeah, okay, ye we rusu na no ko mu yo wa. Wa ewe, Ajebona correct guy, you na correct guy, wa ewe. When he dey let me, let me. Just Kabali, no, just Kabali. Ije o. Yeah, e gold me, e gold na, e gold. Yeah, e gold na. Just Kabali, see am. Only beg me. Well, you don't know what, na know wetin person tell us o. Person just write for a comment say you too proud. Now you start to cry. So now you start to describe what. All that's why I get Inside coffee, nobody go watch am. You know why? Because Usun, Usun. As I dey here, I go inside house, I go blow eight wristwatch come. Why I no go proud? You dey mad? You say easy. Usun. Come your home. Abo lawe pe wa mo wa o wa tie we video na wa. Oh, wa vie. Abi pe no no ho wa no jealousy pe pe ni hu yan. You don't ever see me one day they talk about men like me. I jealousy wa we wa ya wina. Who wa dey stay no pe ave we bo. E disgrace wa ki wa se ni na mi pe we bo ya fu. We ya mo gba owo omo wa wa ri omo ye school. Eyin na kan wa ya wina efe na kun we na. The men no we me na. Eme me last time o ye gbe gi Davido. O ye gbe gi Davido. Davido, Davido, Odogun ni kin ya. Eyin ye gbe gi Davido. Omo ogele kan gbe. Owa ni ere me no wa so gbo wa fala. Me no wa ekere ni wa ti ekere ni wa fi ro gi e. E fe la wa la gbe la. Ya ka mo wi o kan kun me wa gu agun a. Wa ewe, a wa eva ewe, wa. E video na we we ne ni a o. In a gi are by the one analyze e. Owe ni me do vivi me la jani ya do ge t-shirt no ri agbe. Eh? Me na titi. Me ne ri ya e se di mu egbe. A ma wi bi kan me vi o ya. Ogu when we be ye Spain mana. From 1 year to 23 years, go ma do money ya one day. Oh, kan gwan, if you don't know, kan gwan re ma. Oku no bi enu. Egbe ave mu we gbe kele dadi. Iya gbelu wa ya kugbe wa ya fefefe. We mi aga gbu wa. We na ma de ba ri ni. Me na gwo wa we na ma de ba ri ni. Be we do de ba ni. O GBC mu ya kugbe. Iya mu go e ni. Iya vi onu wa ya gbon ya ga we. Gbe ji me o ni a. So pa mi ni we nu e ta na ta we video na na ta u ke we video fu na ta e mo ji. Humanity make we ne ne we dey okay. No we na mi pe ali wa wa gbofo. When wo mu yo wa na for the past 30 years, but Do ko mu yo wa. Italy or from a Spain who Italy. You have never. Good example. When a woman mu yo wa when o item any here o e ko ri aje. Wo se we mana yi mu ogwa, no we mu ogwa yo. Mẹ bi okhuo fie, mẹ ri okhuo biẹ fo nẹ vbe ẹvbo ebo. Mẹ ri okhuo biẹ fo nẹ vbe ẹvbo ebo. Mẹ sẹ ti ya tota ke single mother, e de mu single mother ye owa, mẹ ri okhuo biẹ nẹ vbe ẹvbo ebo. Do mẹ na ise Nigeria, anytime you only ya jo. Iye mẹ ni ya ru vbe Nigeria nian. I ma mu isi iwinna agbọ. Rẹ anu da agbo kpokpo wa. Ọ i do koke 2000 naira, iye aguọghọ ẹkua owa, I ma mu isi iwinna agbọ. So, ẹki amwẹ wan wa nọ Abuja do si yo sa ni mẹ lele ọmwa duẹ. I na so mu isi iwinna kpa gbọ nẹ vbe uwa ban ni, ẹhẹn. I can be buying ticket every month. Iran wẹ a ghi winna ne mu gbọ. Because u ke kan. Ọnu he, a ma jọ wa o, a ma jọ wa ru ya sọ ẹghẹ ya ẹghẹ ya. No, iran ya mi wẹ be nian, ni iran ya mi wẹ be, wẹ ye sẹtin yo wa more than 5 years ya de nian. E wa ni wẹ ka vbe a jọ, okhuo ẹre ọ de ticket ni wẹ, wẹ ya jọ wa. As we dey go right for there, no be another person dey buy ticket for you. U ma miẹn nọ de ticket, no du igho rrie, o du igho rrie. A ọ vbe se ya. Oni sa titi yan zẹ kpẹ a, no ko staga e. Ah. Ọ wẹ ni ye ko staga e. Ime ma fi ẹmwi nọ ba lọ na kere kere be ni yo. Oni se wa la ọ, wa mu yo to, ọkpa wa, two of una na correct guy. Where are the platform e? Where are the platform e? Where are the dia na? Ẹ mẹ viri na, dọ mẹ a. Ẹ mẹ ghe mẹ gu wẹ ma wẹ ka so dọ rere, wẹ ka yo rere. Wẹ a yo rere, wẹ de gbe bu mi a di. Wẹ de gbere he, make it tori ọnu wẹ ta. Make it tori ọnu wẹ ta. Efe la egbe. Take this video to him. He should accept that I'm talking to him. Rubbish. Wa tuta ye ya get social media ni. Unu wa kan mi ya. Wa me mi ro pa be do. Ya ro pa be do. Dem nu we me be do na. Because ogun ogbiju, ogun ogbiju is too much in social media. Let us times wa ge aye mi na wa ge aye. Dem nu we me wo kwa na we do ge we mama. We ka do ge we mama, we a ge we mama, ma ge ogi ma. You be social media presenter, show your house for Benin. Big or small. Imi, we ka do ge we ni. You we say make dem show their house. Show your own, not show your wife. The one wey you buy your mother-in-law because of. The house wey you buy your mother-in-law before, not show that one. Show your own first. Before you say make person show your own. Okay, make una go know address of my house. Make una go know address of my house. Make una go know am. Show your own first. Show your own first. Nekwe mu. Uwe lalu we ne bafana. We ne akwe do prince for area we ku West Kwara very soon. We ne ayu gbogbo do prince, area we yu gbogbo e. Wa zaga wa gbon ofen. A video no wo kun we ya gbon mi a fi ya la jan me do pe. Person wey dey proud for una so. Make una come see woman wey born two pikin for am for Spain, yeah? So una say me come play my own, una see am say I try pass am. This one wey no fit dey buy bag of rice for house. Wey run for Spain, yeah, run go Germany, go stay with woman. So tey paper come kpai for him hand, you no get paper as dem dey talk today. Una still dey see am for plane again since more than 5 years. Hear me, Ebene. I have to proud. We mo kwo wa de wono lele we drag o edede ni we mu yo wa na. Edede no dion we ni we mu yo wa lele we drag e na. Eh? Okhuo la, are 70 years, me se tiri okhuo. Me ghi rie single mother, single mother we rie, e window we ke, okhuo no we gboda fun we rie yo wa. This woman wey dey talk, so you kpai husband, the day wey husband kpai, you dey for my house Ajebo o. The same way you kpai your mother-in-law, na so you kpai this woman husband o. Na so you kpai am o. Woman wey you kpai your husband, na you dey talk say you get woman for house. Make dem first cut am come out. I just dey sleep now this afternoon. Na people dey call me say they throw parable come dey give me. Now I say when I come out, now I say go look am o. You no know the account when I take dey look am now. You no know the account. You no know the account because all my account. Because e wan give me copyright. E wan give me copyright. E wan give me copyright. Make e first play the finish. Edede we mu yo wa edede. Edede na you dey show me. Edede na you dey show me. Okpekpe wa ilaja odo. Okpekpe wa ilaja odo ni. Owe ilaja okpe aro mu edede yo wa no oye gboda fun e. Odo we bo bo mi no ya gboda fun e wa. Okpe aro ko ni kari. Okpe na gbe wa. No wa eru o ma me odo na. Oni, we mi gbola de. Oh, Obieka. Ajepako. Ajepako. Very soon. Tranquilo. When e come time for me to marry single mother for Europe, I no see single girl. I go Nigeria go marry. When I go dey talk am, some women go dey tell me say, "No go bring woman for Nigeria, no go bring woman for Nigeria, no go bring woman for Nigeria." I go still tell the women say, the one wey dey for Europe dey comot for husband house. The one wey I wan go bring, if e comot, e like e comot. I no dey marry another person wife. Owo kan wa be marry. What? Owo kan wa be marry ajebo, ajebo. Ogie nwe. Won wo kun we na popo we gie me na. This your wife, bobu wey dey show me so. I don take Osazo wey gie one, carry two for you, carry two for you, four alone. Yeah, load the area papa. Yeah, mweso gbebo so me, when they do, yeah, valon e mu pari wa ni bokin wa magba. Iwe imu ari wa ni bokin wa we na ya kan. E when we gie me na. Wa zaga. Yeah, go work out with the video. Boy, la kan gbe sa. Àti tí wọ́n kò wá, àti tí wọ́n kò wá, àti tí wọ́n kò. Mẹ́rí egbòkùrù wẹ̀rí eré ọ̀dọ́ owó kẹrẹ. Owó kẹrẹ. Ka pẹ́ fún ni, yá tó pẹ́ yìí. Ka pẹ́ fún ni. Yan flag me, they dey flag me o. They dey flag me now. Mona, because I dey show that video just now. Abeg, mona tawa tap. Èmi na te mu job again ni. 121 enemy ni. Èmi ane, one call person make tell me how they take dey put am. One call person make tell me how they take dey put am. 21 this thing. One call person make they tell me how they take dey put am. Mona tawa tap, abeg. They dey give me strike. Mona tawa tap for me. Mona help me write +21 for. Mona help me write am for comment section, abeg. +21. They dey give me copyright. Na woman dey show me. If you don show the woman pass, if you don show the woman pass before we come answer am. If you don show, na woman dey show me, make we first show am pass. Hola. Mona help me dey write +21, abeg. Uwe do wu obi me. Hello, Jay. Hello, mama. La gume la TikTok, no do gie mama, ebe na amwe +21 yo e. Ite we, ebe mi ami ane. They dey review, they dey reduce my view now, they dey reduce am. Wa go appear +21 yo wala o. They reduce my view. They dey. Iwe no kwoni re no do gie mama. No re no do gie mama. Nye ma tawa tapo si e. Hello, Jay. Ekele ye na, ye mu sticker yo. Esi bo, esi, ye mu yo sticker. Kele ma mu e, na ma mu abo ki ejo ni. Okay, kele ma mu abo ki ejo ni. Le ba wa mi esi bo, o ge sticker. Sibo, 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 digbe sibo lo. Ona oye. Ona oye. Wala, esi bo, o ge sticker. Ibi ọ̀nà. YP, esi bo ni ukpe 21, ajo we no re la na ukpe ye we wu. Ukpe yo 21, 23, any number we ti ukpe yo. Yeah, plus 21, abi? Plus 21, plus 23, any number plus 22. A plus Imolade. Ukpe yo with that one. A plus Imolade. Ọ̀rọ̀ ọ̀gbẹ́, kí ni wọ́n pè mí? Ẹ bẹ gbàlọ́ kí náà. Okay, sticker, kamu sticker yo ni. Plus, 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 plus. The times mi ma times. O, we are more, we are more jo. We are the sticker yo ni, we are more jo. Ọgba mi yẹn. Okay, mi ọ̀nẹ̀, mi ọ̀nẹ̀, mi plus ni. Mi plus ni. Lẹ́dọ̀ ọgba mi yẹn. Ne wo. Omo ejo ni, but remove. Nigga, we mo yin. We mo yin, we mo yin. Ide, ide. Be mo na ye. We come here, we ba na, na, na. Ọmọ yìí yàn náà. Ilé mi ìlà yín. Ya mo ìgbálẹ̀ jẹ̀bi yàn náà. Omo ajo no ma we ni. Ọmọ yìí yàn náà. Wọ́n ṣe. Party, party ye wa ṣe òótọ́. Na sí àyè lọ sún òótọ́. Ní ká sí àyè. Wọ́n ṣe jẹ́, Zaba Adébáwẹ̀. No problem. Na ja na mo bọ mo we. Da ba saboro gbe ma ọkọ ati ebana ya yore yore. Atiti no gado musa. Obo ya. Happy Sunday. I wish you the same. Ibi ka me ya vie wo do, ya ya so gbo wo do. Wo we wo gbeli ya. Ekene wini wa ri wo. E fe la la ya wo ka gbe wa fa. Ya so do wi la gwa la ri. Wo gbeli ya. O wa so gbo wo do. Hey, Atiti ma te fi e mi lo ba lo kene ma fi o. Ajepako fi ẹ, ọyẹ wo ka wa fi ẹ, ogi bi ogi, owe ni to gi owo ka ma ye, ni to gi owo ka ma ye, wi ye wo ko. Ọ ma fi ẹ iwo do si. Ọmọ kẹmẹ kan o, yan do we, yan we me. Efe wa la gbo do, we la gbo na, ọ wa fi ẹ, we na wa fi ẹ na, yo ko wa ri eri me, we na wa ya so gbu, e ko wa ri eri me. Iya ti te wa se ti agbe mi yàrá lọ afi ẹ. Okay, let us go to the topic ni re na. Ni a re topic ni, or with the video for ni a fi agun me. Ni edo mi a be video, e topic ni re ba. Wa ga da mi okun na. Wa ga da mi okun na. Wa ga da mi ona. Your cry go long. Who tie your eye? Go call for Don Prince. Who tie your eye? You first get two children. Why you not train your children? When you go start work, you dey born born like goat. Very soon now, you go still go another man house. You wan go start to dey born again. Yes, sir. Iya mu ebe mo gbo e. Uzua. Why make a mistake in why do I so? You be wan born Jesus. You wan born Jesus give Don Prince. Na Jesus you be wan born give am, yes, sir. You no fit know say Don Prince fit get four children. Which one you wan come born wey go senior Don Prince children? Mumu girl. If you like, no wise this time. If you no wise this time, another man go still, another Benin man go impregnate you again. Before una enter, if their ex-wife dey tell una say they be bad people, una go say no. Una go say no, say they be good people. When they go don do una the thing finish, when they go don do una the thing finish, una go come dey cry. Uso me la wagbe. Mumu girl. No level, go ask. Who dey ask? Who dey ask? It's either you cheat the man or the man cheat you. But as your case, na the man cheat you. How many years? 2 years you born two children. Ozuo. Children cry, no dey give you headache. You no dey give you headache. They born like fool. Children cry, no dey give you headache. When you sit down here, make I teach you. No born again. Then they use men, then they use children, they trap una. All the men for Europe, if you like, go carry Esan like you. Esan go still trap you, use you born. If you like, go carry Agbo. Agbo go use you, use you born. If you like, go carry Una listen to this part, una hear one trip thing. Una hear one trip for the trip for this matter. This one, I be their problem. They don fail. Their dirty character, they come dey group the whole men together. I still get woman wey stay for this platform now as we dey talk now. Him with his husband still dey because he dey respect his husband. I still get one as we dey for this line, so I still 10, 20 count. Now the women wey no get respect for husband, na comot for husband house. And the men wey dey lazy, wey no wan work, wey dey go, wey dey find woman, they accept man wey follow dem come from Africa. Na still dey with them say na woman dey take off man for Europe. You imagine a person like Ajebo wey woman go carry come for Europe, for Nigeria. He come stay with the woman for more than 20, 10 years. He no work. How you go fit take work for Europe? Na only proudness na you go fit dey proud for public. Na only proudness you go dey fit dey proud. See the women wey dey disgrace, wey dey disgrace now. Una no hear woman come on for this social media. He say hungry no beat am one day. Una no hear am. That's those evidence of a good man that is strong. He say hungry no beat am for my house. Una no hear am. No be me wey go dey suffer dey come. Woman still try to dey use me. No fit possible for my house. Or me wey go dey suffer dey come. Woman go sit down for one. He go dey do madam for house. Wetin I tell am make e no do, go dey do am. You say make me come tolerate am. Una wey woman dey feed, na woman dey send message up and down, no people like us. When I listen to this self goat now, person wey go marry Don Priest, na him know wetin he see for there. As your own don fail now, hey, make I say that way, we want me all of the young dey spoil dey go. My own yari yafu. I no come insult you, self love. As you dey give your fellow woman sense. That's me, I led way. Do one yari yafu me, I led up, yama. Eme gbe gbe me ya de siko mo ta la wo wo. Oto ni me ma de gbe gbe ye yari ya na, yari ya no ye de ye we siko mo ta. Iwari because ya imo bi bi ka do are boy example ti afa na. What's up? Una hear good woman na. Una hear good woman na. Ima mo egbe. Una hear wey good woman dey talk na. Una hear wey good woman dey talk na. Woman wey get respect for man, una hear am wey dey talk na. Self love husband tell am say why you go throw man to palace na make self love drive your husband comot for house o. That pepper body na. Omo yi me carry we egbe na kan. Self love baba mi marriage na ono big oba la ogbe careful. Eh? Make we listen to am. Make we listen to am. But all of them na the same. Because your mind now go dey tell you say, if a man go good, Benin man do me the thing. Me no be like them. Me dey different. All of them no be the same. Wey you go say all of them are the same. Like me now, woman wey dey look me for far distance, you know say I no be Ajebo mate. You know say I no be Don Priest mate. You know say I no be Richard Osadiaye mate. You know say I no be Omozwo mate. All the women wey dey for social media, you know say I no be their category. You dey hear me? So all of them no be the same. The one God forbid, God forbid. California don go. California don go. Come hear wetin my mama dey talk. California, come hear wetin my mama dey talk o. Eh? Make we listen. If you like, go carry Igbo. Igbo go still do you the thing also. And then una for dey get am wrong. No say if we dey talk am, una go think say na only Benin men bad. All of them bad. Una go dey say Benin men, all men bad. Una no dey talk una own character. Una no dey talk una own character, una go dey insult men. No, una no get character. You no fit obey your husband wey na make you call police for that day. Hey, hey, cool. All of them go come, they come insult me. All those condemn ashawo. You go dey insult me as you dey insult your papa for house. See all of the bad. A bad of young boy. You wey no get character. You dey find man wey wan respect you. You never understand the simple logic. If you understand the simple logic, you go know say all men bad. If you like, they get belle, they go dey pepper you. All women bad, minus Jessica Williams. Una see where we dey talk to them, we dey insult them now. They say we dey call them ashawo. They go dey cry for my mama here for Isa say, "Atiti ti ashawo, Atiti ti ashawo." Na e cause quarrel for me with Ajebo today. His wife na push Ajebo put for the trouble wey e dey today, wey dey find where e wan comot am for neck. That the day wey e put for house. That one wey him with Ajebo join together take kpai him husband. Oh, what a fine work Ajebo garo wa me mo okun ne. All those you know eka very soon. We no we agbuyo ha e. Me dey, me my soon. Me my soon. Me me gani me ali we azu Ajebo. E kere kere me di ruwe ni we la fun mi wo wa ni. Egbe ave mu we gbe social media kere da. Egbe ave mu wa ya gbe. Ya ave koko, ya ave koko wa ya fe we do yo wa yo. Ma be 3 months wa ye na ni. Ave Monica, ave Yore ku we ke ya mo wa ya na de gbe do we wo e. Ni ma ya gwan kere da ni. Ya kuru wa ya ku gbe na ni we do kulu wa la wa. Ni we kulu wa la wa. Wa kia kia. Honey, honey, this one wey good no reach 10. The one wey good no reach 10. They no reach 10. They go dey pet you say, "Born for me now, born for me now." They go use mask wear their ex-wife. You see men wey dey use mask wear their ex-wife. They are all evil. Evil. How you take dey there wey man dey take more, wey man dey spoil him ex-wife? You dey there. Now I take you talk like so. Since you dey for live video and you dey take man dey spoil your husband, oh, you be evil. All the video wey you don take man, that man never come talk one day. Na man never come talk one day. You dey take man dey spoil am since then now. You no be evil. You just say this, all this condemn ashawo wey no make am. Wey dem wan come find where to make am for live video. Na so they dey talk verbally. Na so they dey talk verbally. Here you go nyanga nyanga nyanga. See the way this one dey talk verbally now. Like Okpaika. The same way Okpaika dey talk. Make una look this social media. Na ashawo come spoil am for us. But after they don drive them for road, say make dem no do okpo again. Now all of them come full social media. They dey pollute. Eyamu eyari akiyawe na gwana. Lesbo boyan ki wu wa bukponya. Asaboro no ro do confess vbe dero. Or wetin ga yo bo mu ne nwe okwo, okwo ni wi ye. Wukpo. Or wetin ga lalu, wukpo. No me kpe do money, wa abomination kpe amujo wa. Abomination kpe amujo wa very all. Gba de me, wa mi me gbe. Gba ya ga mi me gbe social media na. Me a ham we me gbe. Wa ya go. They go use mouth spoil their ex-wife give una. They'll say their ex-wife kpekus dey smell. Their ex-wife kpekus don. No come dey call am. Na you dey tell man dey spoil your husband, say e dey lick kpekus. Na you tell your husband dey lick kpekus, say e carry you go ashawo road. Already when you dey for house, na you come tell us say your husband say your mouth dey smell. No come dey change am. Say your husband no dey kiss you, say you dey smell, na truth. You wan come dey change am instead of come dey say their ex-wife dey smell. All the audio wey dey for house when I go play for the whole world o. As I bring one phone come out for his house today, say me Okpaika bring 200 euro. 'Cause Ajebo better with am say if he see the audio wey take insult him mother-in-law bring come out. If you see the audio, bring come out. If you no see the audio, you go wan call the curse. And I say me Okpaika bring 200, one send the audio to am. Now I make up the boko cry come out this afternoon and say, he may, you no remember say me get the audio again. Now I make him come cry come out now. So person no fit come force me my plan am. If Okpaika bring 200 euro, because he say he give Okpaika 1 week. If Okpaika no see the audio, bring come out. He go come dey insult am, he go come descend for am, but say because he know say Okpaika do good for am, but now Okpaika dey call am come out now. Now I come talk o. E do ta o, iye me we, uda me oye me. Sweet mother, I no go forget you for suffer wey you suffer for me. Hey. Una hear now? Hello, Pastor Sidomo. You hear wetin I dey talk now? Oh, I no talk to Ajebo o. He come at Okpaika na, Okpaika na I talk to am o. Okpaika say na so he dey curse him mother-in-law. He come bet Okpaika say make Okpaika come out. If you see the audio bring come out, now see me Okpaika give me 200 euro. I go see the audio bring, I'll give Okpaika. Now Ajebo come out this afternoon with the wife o. Now they say to me, na me they want beat o. He bet Okpaika say if Oya wele, Okpaika, oh no, ọma no where am. Era me ọma no where. Wo where me ma. Ima we me o. Eti, ime mati ebone, mati ebone, we Okpaika no de ni die ne. Away 1 week. Away 1 week. He say 1 week. Now he give Okpaika. Now I say me get am, me Okpaika bring 200 euro. Where we are, where me? Eh? Now cry come enter body so. Me need to go na guana. Okpaika the 200 euro me because me little Okpaika bet in the public where now. He just boast with Okpaika yesterday. Okpa did, he just boast with herself for Okpaika. I want make sure say Okpaika bring the audio come out. So now say me Okpaika come give me 200 euro. Because me they cut everything they keep. I dey cut, if I buy new phone now, all the one when I see cut, I still transfer and cut this one because I will still buy new phone. I will still put this one for that cupboard. Now say me Okpaika bring money wey they your come out, wey they come dey talk to me so this afternoon, and I feel it go when I, yeah. Now request wey you give person be like as Tony Kabaka come out that day say he need person wey get my house for 2 million. Many people call am. Before people start to call am, me don come out, I don call am. So since people see say I don call am, they no come go show am my papa house again. Na so na the kind thing Okpaika, na you follow Okpaika do. So when me come and say Okpaika bring 200 euro, I give you the audio. Now you say na me you wan come beat this afternoon. Ya ye gbe nu egbe. I go give you. Yeah, yeah. Yeah, I know what takpa. Yeah, I know what takpa. Oma Betty with Oma. So very me money. If I'm one no do go many view ne. Be ya we me video. Because wa by ka to wa we me ye ne o get vacuum na. Oga me, we ki ari na pa ika, oga me. We ya, we de we ki a drop. We da, ona ku we, we a through camera, me trust that me na. We a through camera, we do tie, we do pay. Na my ka ya le ya fio. Oh, yeah. He get that, yo. Let it do pay, no pa ka fio. Imi ewe mi aga e, e no pa carry 200 o, me need go. Me ri mu de no pa ka, pa ka ya pe, but we never plan na. I don plan. Me I don pe, we only me we me, me na to show a banner. Only me we me. Say me Hanas. Okpa carry go no do view. Okpa carry mo the platform where I don get am. I pay for it. The video on him, the video on him. No, I tell you, we can years ago. Ije, ege ni awo ti, o ti wo kan na agwe. Ah, okay. Ege ni abde mo, ege, wo, ege no ya sunu wa ge ma, ije to mi mi. Ege ni awe di mo fi ya agwe no, wo, o ti wo kan ya ta lo ma di mo fi, ege no ya ta. Ege no aro bi ya wo kan. So, e save video ni. So, move dey go. Not this. Their ex-wife was dirty. They make dem take cash you. You go fall. You go fall gbidi. You go come dey think say na you come be Cinderella. Cinderella, na me be Africa girl. Call me Cinderella. Na me be Africa girl. You come dey say, "Honey, I go help you. I go help you." That your ex-wife is evil. That your ex-wife is evil. I will help you. I will give. Na wetin una dey do to man, na you dey talk so. If you go jam man just now, na wetin you tell am say your ex-man bad. You wey dey take man dey spoil your ex-man since then. You dey take man dey spoil am. You dey talk say men, men, men. Wetin una see for men body? Wa mi we wo pe a. Eh? Dey the priest wa wo kan egu, ugwe the priest egu, ugwe egu, anu da aro we men ya. No be say you go dey insult all the old men. 'Cause who see you now know say you don get mental problem, your head no correct. Wetin dey cry follow street so self love. Umagi mi kia ukere da de gbe kan we. Or easy man ikpia. E man ikpia ma se ti ri go la dia baba na. Afi boy ekpo. Ari kpakala. Abi ari owo lo mo kake. Abi agbe kwa, but we no kuna. E get done e Monica dev your go any. Or post dev your go. E kere oba no dev your go. Ewu ya ti a cha cha cha, baby. Eva Samson we ya ti a cha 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 na. Iroba ni, eke iroba ni ya gbo e. You documents. I will give you children. Me carry children, they go. Men, you never know men. I dey say like the time self love, you don't pity for person. I know they pity you. Like now, my own where I live so now, another woman go carry her tomorrow, come born put. If you don't born now, then the man now, the man go come tell am say, "No, you cannot use me." You can come say, "You are a bad man, you are a bad man, you dey craze." The time wey I tell people say na bad man, una believe us? Una believe us? Okay, now, no be you dey spoil that man so. I take be bad man. You no listen to man wey man dey talk. You no listen to man wey man dey talk. You dey say bad. Eh? The man don get girlfriend now. Very soon the wife go born. The man tell me say, I say he had with delegation, live video and with delegation go no amana. Uwe ye vie dey. Okay, the man no good. Make you leave am, make e go now. You no gree leave am. You still dey cry for his house. When they go leave us, we talk say this men, wetin dem dey do us no good. Una go say una go fit carry them. Then after una carry them finish, una go come dey cry say make we come. Hello. Epa damo. Obo kian je. Damo, sir. Obo kian. Damo, the topic in Orai. Where Adam yo? Where Adam yo? Where Adam yo? Okay. Okay. Lo enu dibi ekani. Lo enu dibi ekani la o. Okay. Mute enu dibi ekani, dibi ekani voice ya la dia. O fun ya gbe no ma. Ya gbe Benin school ya ri e. Okay. Una go gbelu wa wa zuwa. I dey tell you, na only the people wey I dey fight for na senior wife. Senior wife like me, na I dey fight for. You see all of una wey come Colombia people see go father carry. If I dey meet una, I go join the men beat una. I will join the men and be beating you guys. Only the women I pity for is their first baby mama. Their first baby mama. Me, I be first baby mama to my ex-husband for this Europe. Then if another woman cry, come out, "This man is wicked though." His ex-wife was saying the truth. Go go. What's that? Who you want to tell? When the ex-wife talk say e bad, you believe? You believe when your ex-wife Don Mugu now, his ex-wife not come out for this social media, come tell us say e bad. He not tell us. Now your mouth with the year now say Don Mugu first wife don come and say Don Mugu bad. Who are frustrate? Who are frustrate? Ebe wọn ru waya wọn. Obo aduwagbe. Yes, the disgrace wa, eh? Ẹ mọ wa, ẹ mọ pa wa wa ta. E no compulsory agboya must wa mọ wa. E can't be, e be eleni. He may dey frustrate wa. If you were the one by nonsense in the, you wa do it social media na wa maru e wa. Yes, e lo wa. If you were the one by nonsense in the, you wa do it to start space now. Wa kianta atiti no get woman for house. Big guy to body your phone ya very many Nigeria now. Ina we married, why we beg e? Ime dey mass ni ya dey mass ni amu yo kan o. Ime dey mass ni amu ya o. Your mind me. Ime dey mass ni amu ya o. Wa azara wa gbon, a frustrated human being. Dey mi okpa nu wa we peti we na wa we presenter wa hin. Me presenter ni a obokuta me hin. No, no, ya me we si fa yo egbe. No, no, ya me we si disgrace yo egbe. Wa be oti wa ye sokia be na disgrace ti 3,000 we ya ye sokia be na gwana. O ma gi e kin edit, a time ma gi e change. Ya go go e le ni a. A time ma gi e change. Ive mi owo ko ko pa be de na ni o be do go e le gun we u go e le. Wo bi da go wa go o de ni pe ma wa. Owo ko ko pa. Ya publish owo ko ko na ya vara ai. Ya vara owo ko ko na na wa ge wa da mi o. Wa ge. U go e le ogugun na ge. Oh, Owoje Keke. Oh, Oje, Oje, we, I don't know how to say that parable. You see this adulteress wey Iyore dey call Monica. I don't understand. Iyore, you are depressed. So a lot of your fans don't know say you dey depressed. Some things wey una dey see Iyore dey do. Una no know say Iyore depressed. Iyore dey accuse Monica say is adulterous woman. The same Iyore wey dey friend Oyibo, wey marry Oyibo, e come dey dope black man. Wey Oyibo come dey dope am, e friend two men at the same time. Oyibo marry you, black boy dey dope you. Iyore, what is that? That one, no, no, I will not take that one. I don't understand this video. Iyore, this very video, when you do this video, na that day they wan go bury your Oyibo. Wa see, una see am. They all of the disgrace don dey for all of their body. Disgrace. Hey, disgrace ogba togba. All those one I go come dey teach people better thing for society now. Person wey see thief 3,000. All we be everything, all we dey talk for public. Ekwe mu yan, we wa mi yan na. Ekwe mu ashawo we mu, ekwe mu ashawo we mu da fun e. Ori we be no wine. Owa ashawo. Owe bandit yan. Owo pe no ri yan me mental problem. We wa mi ajebo no me mental problem. We no me don prison no me mental problem. Uwa ya do wu bo we. Ihe ari unu wa ya fefefe, wa ya vela je wa asaga emu pa. But ya agbu wa. Agbon abege mi ni tamu wa wa ya ke han solo. Ni megiri ye nani. Okpa eka no ra iha. E no we e pet un no se ole Morocco no ro. 50 something years, abi 60 something years, no ma mu Morocco la the public. Only the TikTok egbena. Oh, ikwa agbon ni in society ya. All those are rubbish women in the society. A Precious Maggie no ade no hiwo. De no hiwo viya. Na aka yo wo ma. Wazigbe, ima da, ima la wekina. Ma ga la wekina, ba ki ga, e ki ga mu we, oh, we, e ki ga we, e ki ga we. Wa mi no man we di egbo ele yo wa ni, ave ni gwana. Uri egbo ele yo wa. 'Cause mi a si wa ya. Ya si lu wa ya well at this time. E funny o. Na pe hin. Ajebo yi se wo do a. Ajebo yi. Carry black boy wey dey Wa hia o do agi pe ni. Agi pe ni. Agi pe ni. Why I tell you say e bad, you believe? You no talk say na nice man. I thought the man go come show una shege. Una go come dey say, oh, his ex-wife really tried. You guys are mad. You guys don't understand what their ex-wife passed through in their hand. Una go see people, see go, people see ex-husband. Una eye go die put. Una wan come born Jesus. You wan born Jesus. Which children you wan born? Wey you wan senior the one wey we first born? Okay. Una go dey talk now. Me wey dey talk say I no go marry single mother oko. Me wey dey talk say I no go marry single mother oko. Single mother no get character. Single mother dey pretend. Eh? Because of the one wey I dey talk now, all the old women, single mother wey dey for Europe, all of them dey run for me. Dem say, ah, Atiti no good o, Atiti no good o. Na the truth I dey tell them. Woman wey no fit forgive her husband for small quarrel wey dem get, na him wan come forgive you when you come marry am. Dem say what God has joined together, no man should put asunder. Woman wey no fit forgive her husband wey pack comot like self love now. Her husband tell am say, make no insult palace again. Now he call police for her husband. Now all wetin with her husband do hide. He come dey talk am because the man na traditional man. Ovie do no. He say make no throw man to palace again. Na him make cause quarrel wey self love drive am comot for house o. You come see that kind single mother now. Wey husband no fit talk to me, no do something. He still dey do am. You come say make me go marry that kind useless single mother. You as a man wey go marry am tomorrow, una no know say you no get peace for the house. You know say Don Prince dey talk am for live video say him wife dey curse him papa, curse him mama. Na so this kind person, na so this kind self love. All of them na settle. They be set. Na the same time they take come Europe. You go look am now. Na one one year all of them take come Europe. All those things, the day wey dey terrorize the husband house, wey they no want. Make small small children wey dey come, make they get husband. They don fail o. All the small small one wey dey come now, they dey put fear for their body, make they no go husband house. The same way wey they dey do am for Ashawo Road. If the Ashawo, they get money pass, you get money pass them, they'll carry your pant go house. Iye me pant wey are you wa, no ye me o. Na the same way they dey do am for social media. Now they don fail, they no get character o. They dey encourage the one wey dey gone for ground, make fear no let them go husband house. They dey show them wicked, they dey plant evil for their hearts. Na all those women dey do, all those evil women wey una see so. So if you be man, you wan start life, stop your woman to away from social media. Otherwise, all these polite women, all those verbally women wey dey talk anyhow, they say na wetin pastor dey preach for church, na him member dey learn. All those verbally women wey dey for the society too, wey dey talk verbally, they will never make your wife to get peace for you for his house. I'm telling you people the truth for free. If all these things wey they dey talk, so all those useless verbally women for the society, other ones wey dey come for down, na they dey listen to, wey fear no dey let them go husband house o. If they even go boyfriend house, they no fit take mind follow the boy waka. Wey the boy don see say e no gree show mind, the boy go lose up. Go look all of them now. If they friend boy for 2 years, they'll still go another place. Na so they dey friend am dey go now. No man wan marry again. 'Cause woman wey before we see woman wey woman come your house, wey we dey grow dey come. Before day break, the woman don carry broom sweep the house. The woman don start to arrange the cloth for his house. But nowadays, go and look the way you invite woman make come your house, make come see the life wey they dey live now. You go even get up by yourself sef. Man go even get up by himself, go come dey arrange am this time. Or to buy our bedding. But those days wey we dey grow dey come, woman na dey, before man get up for bed, woman don start to spread bed, don dey do am. Go look all of them now. No one get character. Useless life. Dem say na oyibo life they dey live. See, woman wey go carry another man culture, how you go fit stay for husband house? Make una talk, make una dey sincere.